بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Жакъа цо дагьаб инсанасулъ бугеб ракӀалъул, гьелъул хӀакъикъаталъул, гьеб щиб абулеб жояли бицине букӀиналъ вацал нилъеца. Гьанже инсан вуго, БетӀергьан Аллагьас Къуръаналда абухъе, бищун берцинаб сипаталда, сураталда вижарав чи. ГӀаданха. Гьединго бищун хираги гьавун вуго цоги махлукъаталдаса, цоги бижанщинаб жоялдаса инсан БетӀергьан Аллагьас. Гьаб БетӀергьан Аллагьас динги, жиндирго дин, Адам аварагасдаса бахъараб, ахирисеб авараг, нилъер авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасде щвезегӀан, цоги махлукъатахъе гуреб, цоги махлукъатаца цинги тӀаде босилебищилан абураб мехаца, отказ абураб мехаца, тӀаде босаравги вуго инсан. Гьединал хиралъи гьабурав инсанас цоги махлукъаталдаса. И хиралъиги гъоб дин тӀадеги босун, цоги жоялдаса бищун, цоги махлукъаталдаса инсан ватӀа вахъулеб жоги гӀакълу буго. БетӀергьан Аллагьас гӀакълу буго инсанасе кьун. ГӀакълу буго цо жоялда хадув гъезе кьун инсанасе. Квешаб щиб, лъикӀаб щиб, цохӀо гӀакълу кьунги инсан БетӀергьан Аллагьас тун гьечӀо, Адам аварагасдаса бахъараб гъоб гӀакълу битӀун хӀалтӀизабизе, лъазе, кӀвезе, жиндир дин аварагзабадасан гӀадамахъе, инсанасухъе щвезеги гьабуна Аллагьас, нилъер аварагасде щвезегӀан, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасде. Гьанже гьев инсан, инсанасул гьедин хирияв инсанха, гьев инсанасулъги бищун хирияб, хира гьабураб лага буго ракӀ чиясул. ХӀакъикъаталда, гьеб ракӀ буго БетӀергьан Аллагь лъалеб, лъаялде щвезе рес бугеб. БетӀергьан Аллагьасе гӀоло гӀамал гьабулебги ракӀ буго. Щайгурелъул нилъер кинабниги загьиралда черхалъ гьабулебщинаб гӀамал рекӀелъ бугеб нияталда бараб букӀун. Загьиралда бокьараб жо чияс гьабизе. Загьиралда кигӀан гӀадамазда цеве лъикӀав чи кканиги, хӀакъикъаталда БетӀергьан Аллагьас гъосул хал гьабулеб жо ракӀ буго. РекӀелъ бугеб нияталда рекъон метер къиямасеб къоялъ БетӀергьан Аллагьас лагъасе жазаги гьабизе буго, хӀисабги гьабизе буго. Гьедин Аллагьасе гӀоло гӀамал гьабулеб хӀакъикъаталдаги ракӀ буго. Гьеб Аллагьасухъе унебги ракӀ буго. Аллагьасде гӀагарлъулебги ракӀ буго. Гьединан гӀагарлъиялдалъун, Аллагьасе мутӀигӀлъиялдалъун Аллагьасул рахъалъан кашфаби, балъголъаби хӀакъикъаталда щолебги ракӀ буго, бералги цоги лугбиги гуро. Гьал нилъер лугбилан абуни, гьеб буго ракӀалда нахъбилълъунеб жо. Нилъер рекӀелъ бугеб жо къватӀибе загьирлъула нилъер лугбуда. Гьел лугби хӀакъикъаталда руго, диналъул вацал, гьаб ракӀалъе хъулухъ гьарулел, хъулухъалъе ругел жал. Ва ханасе церелго жиндирго лагъзал хъулухъалъе рукӀунел гӀадилан. Гьединаб жо буго ракӀ. Гьанже гьеб ракӀ лъарав чи, жиндирго ракӀ лъарав чи, ракӀ лъарав чиясул магӀна буго, жинда жиндирго ракӀ кверщел гьабизе кӀварав чи лъикӀалдалъунха, лъикӀал гӀамалал жиндир ракӀ рекӀелъ рессинаризе кӀварав чи, хӀакъикъаталда гьеле гьев чи вуго БетӀергьан Аллагь лъарав чи. Ва амма гӀемерисел гӀадамал рукӀуна жидерго ракӀал, жидерго нафсал лъаларел. ХӀакъикъаталда, БетӀергьан Аллагьасдаги гьесдаги гьоркьоб Аллагьас пардав гьабунилан абураб жоялъул магӀнаги буго, гъоб ракӀалдалъун БетӀергьан Аллагь лъай къотӀун бугила гъосейилан абураб жо. Гьеб буго пардавила абулеб жо. Кинабго жоха, пардавги, гьеб цинги БетӀергьан Аллагьас лъайги, нурги, кинабго жо рещтӀунеб бакӀ, букӀунеб бакӀ абун нилъер ракӀ, диналъул вацал. Гьанже гьеб ракӀ лъай, ай ракӀалда тӀад кверщел гьаби, лъикӀал гӀамаладалъун, цинги квешал гӀамалал чорхолъаги нахъе инарун, гьединго цинги рекӀел сифатал нилъеда лъай, гьеле гьеб жо буго хӀакъикъаталдаги диналъул аслу. Диналъул аслу, кинабниги цоги гӀамал къабуллъи жедеда бан букӀунебха. Ай, БетӀергьан Аллагьас нилъеде Къуръаналда абураб: «بسم الله الرحمن الرحيم، وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون». Жинца гьал гӀадамалги жундулги рижинчӀо жиндие гӀибадаталъе гурого. Цоги мурад жинца гьел кӀиябго махлукъатал рижиналдасан гьечӀо. Гьеле гьеб, ай, кинаб гӀибадат? Аллагьас абулеб жиндие гӀибадат, ай, хӀакъикъаталда, ихласалда, ракӀбацӀцӀад жиндие гӀибадат. Гьеле гьеб ракӀбацӀцӀад гӀицӀго БетӀергьан Аллагьасде гӀибадат гьаризе кӀолеб жо буго жинда жиндирго ракӀ лъани, гьелъул сифаталги лъани. Гьелъ буго гьеб диналъул аслу, щайгурелъул кинабго жо гьелда бараб буго. Жибгоги БетӀергьан Аллагьас гьеб ракӀ бижун буго жинца битӀараб нух, нилъеца бицухъе, къабул гьабулеблъун. Гьединго рекӀелъ БетӀергьан Аллагьас цогиги лъураб жо буго шагьват. Гьеле гьеб шагьват бергьине тани, гьеле гьеб жинца къабул гьабулеб гьеб битӀараб нухдаса ракӀ гьетӀула. ХӀакъикъаталда цинги гӀалимзабаца гьеб битӀараб нух къабул гьаби ракӀалъги, цинги рекӀелъ бугеб шагьватги борцун букӀуна кӀиго боялда. Гъоб битӀараб нух къабул гьаби ракӀалъ БетӀергьан Аллагьас гъолъие гьабунги, гьеб бугила малаикзабазул бо. Гъоб шагьваталдалъун гъоб битӀараб нухдаса гьетӀи, гьеле гьеб бугила щветӀабазул бо, щветӀаналъул бо. КӀиядаго гьоркьоб кидаго даимго чи чӀаго вуго гьамехаца рагъги букӀунила ина. Кидалъизан рагъ букӀунеб ина? БергьинегӀан цоцахъ. Бергьана, мисалалъе, цояб, гьагъаб рекӀел бакьулъ чӀолила гъоб, гъоб къарабаб рахъал унилаха. Шагьватал бергьани, бессун чӀола рекӀел бакьулъ, ватӀанлъун ккола. Шагьваталъ, щветӀаналъул гъоб боялъ квешабщинаб гӀамал рекӀелъ. Гьелъ цинги чи гьалаглъиялдеги бищунго тӀоцебесеб иргаялда хӀакъикъат жинца къабул гьабунгутӀи гьеб инкар гьабиялдеги вачуна. Гьединаб къекъе букӀуна кӀиялда гьоркьоб. Бищун кӀудияб, анчи, гьеле боялда жаниб гьагъаб щветӀабазул бо рикӀкӀад гьабулеб жо бугила БетӀергьан Аллагь рехсей. Гьеб нилъеда Къуръаналъул аяталда гӀемер, нилъер рачӀун Къуръаналъул аяталдасаги хӀадисалдасаги бичӀчӀунеб жоги буго БетӀергьан Аллагьас Къуръаналда гӀемераб бакӀалъ абулеб. Нужеца зикругӀан кӀудияб, Аллагь рехсейгӀан кӀудияб жо гьечӀо цо аяталда, цоги аяталда нужеца гӀемер зикру баче, цинги кинабниги хӀалалъул БетӀергьан Аллагь рехсей. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀадисалда абура, дур мацӀ биччун букӀа кидаго сундалъун? Аллагь рехсеялдалъун. Гьеб бугилаха, диналъул вацал, бищун кӀудияб сабаб гӀемер БетӀергьан Аллагь рехсей, гьеле гьеб щветӀабазул бо рекӀелъ букӀунеб, гьеле гьеб шагьват, гьел квешал щинал гьел сифатал рекӀелъ бессизарулел, гьеле гьеб къинабиялъе. Гьаб, ай гьаб гӀакълуги нилъее динги кьуралдаса кидан кидаго чи гъолгъоб чанихъ балагьун чӀарав гьагъав чанахъан гӀадин вукӀине кколила. Гьанчи мисалалъе зикру бачуна, Аллагь рехсола, ай зикруялда жаниб кинабго жо бугоха Аллагь разилъулебщинаб гӀамал. Кверадалъун гьабиб букӀа, кӀаладалъун букӀа, кинабгоха. Цинги гьагъаб бакӀал чи бачуна, лъикӀабщинаб гӀамал, Аллагь разилъулеб гӀамал гьабулаго чи гъапуллъараб мехалъ, гьагъаб гъапуллъараб хӀалалда щветӀабазул боялъ жанибе лъугьине хӀаракат бахъулел. Цинги гьагъаб нилъ кантӀараб мехалъ кантӀани, БетӀергьанас нилъее тавфикъ кьуни кантӀизе, гъодин нахъеги бачахъулелха. Щайгурелъул Аллагь рехсел байбихьала, Аллагь рехсолеб ракӀалда жаниб чӀезе кӀоларо щветӀабазул боялда. ХӀакъикъаталда ракӀ буго, диналъул вацал, гьебго гӀалимзабаз сифат гьабулелъи халаялда релълъинабун буго ракӀ. ЩветӀан буго тушманасда релълъинабун. Тушман, кинав тушман, гъоб халаялда жаниве жинде вачӀине бокьароха. Гьелда тӀад кверщел гьабизеги бокьаро. Гьанчи, гъоб ракӀ, гъоле гъоб хъала цӀунизе кӀоларо гъоб тушман жаниве вачӀиналдаса гъолъул жанире лъугьунебщинаб бакӀал цӀуничӀони, нуцӀби цӀуничӀониха гъолъул. Гъол нуцӀби цӀунизеги кӀоларо, гъол цӀунизе лъалеб гьечӀони. Цинги щветӀанги нахъ чӀвазе кӀоларо, гьедиланго гьагъал нуцӀбиги гъоб хъалаги цӀунизе кӀолареб гӀадлан гъоб цӀунизе лъала гьечӀони, щветӀанги нахъ чӀвазе кӀоларо, щветӀан жанире лъугьунеб бакӀал нилъеда лъала гьечӀони. Кинаб бакӀалъан щветӀан жанибе нилъеде лъугьунебха? А щветӀан жанибе инсанасде лъугьунеб жо буго, диналъул вацал, инсанасул рекӀелъ рукӀунел сифатал. Сифатал, квешал сифаталха. Гьел руго щветӀаналъул нуцӀби инсанасул рекӀелъ гъорлъ лъугьине ругелха. Гьел сифаталги, гьединал квешал сифатал, ай щветӀан жанир лъугьине рес бугел сифатал инсанасул кутакалдаги гӀемер ругила. Гьазулъа гӀалимзабаца рехсон рукӀуна бищунго чӀахӀиял, кӀудиял, ай нуцӀбилъун ругелха. Гъоб гьекко гьадинал сифатал нилъер рекӀелъ ругони, нилъер цо нахъе инарула гьечӀони, гъоб гьекко кверщел щветӀалда нилъер рекӀелъ рат гьабизе кӀолел сифатал рукӀуна гӀалимзабаца рехсон. Бищун тӀоцебесеб иргаялда гьеб кӀудиял нуцӀбудаса щветӀан нилъер рекӀелъе лъугьунеб буго хӀасад, рекӀел хъублъи, гьединго чиясул хъантӀи, хъантӀарав чи вукӀин. Чи мисалалъе хъантӀарав вугоница бокьараб жоялде. Гьагъаб хъантӀиялъ чи беццги гьавулел, гӀинкъги гьавулел хӀакъикъаталдасаха. Цинги гъоб рекӀел берха, гьале гьаб нилъеца рекӀел бер гъолъ свинабулеб, гьеб рекӀел бералъул нур гъолъ бахчулел. Цинги гъоб рекӀел бер щиб, гъоб рекӀел бер, гьаб нилъеца бицунеб, гъоб щветӀан жанире лъугьунеб нуцӀби жинда лъалеб, рекӀел бералда лъалеб жо. Гьединго чи рекӀел хъублъи вугевгун, хӀасад гьабулев чи вуго, гьагъаб бакӀалъги моменталда жаниб батулила щветӀаналда рекӀелъе лъугьин гъоб щиб. Гьелцинги гъобги гъоб кинабниги, цинги шагьваталде жив вачунебщинаб жо щветӀан гьосда берцинги бихьизабулел. Гъол берцин бихьизабураб жо батӀалъи гьечӀо цинги гъоб, хӀарамаб букӀо, къабихӀаб букӀо, бокьараб жо, гьеле гьеб гьабулел чияс. Гьединго цоги гъолъул кӀудияб нуцӀудаса буго ццин бахъин чиясул. Гьединго нилъеца бицараб шагьват, моменталда жан чи цо вакулев чи вукӀинха, расги гуреб жоялъгиха. Гьеле гьел жалги руго гъолъул кӀудиял нуцӀби, мисалалъе, ццин бахъиналъ, гӀакълуялъул, гӀакълу свинабулел. Вообще, гӀакълуялдалъун хӀукму бокьараб жо гьабуларо ццин бахъарав чиясха, жинда гъоб кверщел гьабизе кӀолеб гьечӀониха. Гьанчи гъоб гӀакълуялъул бо дагьлъараб мехаца, гьеб мехаца щветӀан тӀаде бачӀун гъосде лъугьуна рекӀелъе, басандулел гьеб мехаца инсангун щветӀанха. Цинги гьелъул хӀакъалъулъ гӀалимзабаца абулеб рагӀабиги руго, машгьурал рагӀабиха. Цинги цо ццин бахъунев, моменталда жанив вакулев чи вукӀин вугониха. ЩветӀаналъ абулеб рагӀаби руго, щветӀаналъул рагӀабиха гӀалимзабаца рехсолел. Чи моменталда жанив ццин бахъулев, вакулев вукӀин, вакулев вугони, жинца гьев гъоб лъималаца торгӀо сверизабулев гӀадлан, басандизабулев гӀадлан, гьагъадин вукӀуна жинца гьавулаха, абула щветӀаналъ. Гьединго нуцӀудаса буго чиясе къачӀадизе бокьи, кидаго къачӀадизе, гъолде кинабго ургъелги буссинав чи вукӀин, жинго рукъ букӀа гъоб, къай букӀа гъоб, ретӀел букӀа гъоб, цинги кидаго цо жо бала, къачӀала, биххула, гьеб жо, гьеб кинабниги гьиммат жиндирго гьелдехун вуссинегиян вукӀин. Гьелел гьелъги, гьеб мехаца гьелъги гьев чӀобого хутӀула щветӀаналъул нух рекӀелъеги гъоб щиб гьабунха, батун. Гьединго щветӀаналъул нуцӀа бугила рекӀелъе гӀорцӀизегӀан чи кванай, чехь цӀезабе жинца. Щай гурелъул гъолъги шагьват къувалъизабула, гьелцинги гӀибадат гьабизе къаркъалаги бакӀабула. Гьединго гъоб щветӀаналъул нух рекӀелъе цо гӀадамадехун хьул чиясул букӀин. ГӀадамадасан цо жо щвеялде хьул чиясул букӀин. Цинги щив чи вугониги чи жиндир хьул бугев гӀадамадехун вугони, щиб абулев ус? Кутакалда жиндехун хьул бугев чи, цин хасго цо машгьурав чи вугони, боцӀи-мал бугев чи вугони, гъоя хъулухъ бугев чи вугони, хасгоха, гъодинав чиясдехун гури гӀемер хьулги букӀунареб батила. Кутакалда гъов веццизе лъугьунила гъов сундалъун, гъосулъ гьечӀеб жоялдалъунха. Гъосие хӀел-хӀедизеги лъугьунила гъов. Гъосие, гъос цинги мункарал, шаргӀалъ рахъал жо гьарулел рихьараб мехаца, чи гъос гъосие цинги лъикӀалдалъун амруги гьабуларо, квешалдаса нахъги чӀваларо. ТӀадеги гъос цинги гъос гьабулебщинаб жоялдаги рекъола, хӀатта цин хӀакъаб жоялде дандеги вахъуна, гъосул рахъги ккунха. Гьединго гьелъул нуцӀудаса буго, диналъул вацал, чиясул гӀедегӀи, сабру чиясул гьечӀолъиха. ГӀедегӀи чиясул. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, абулаго: «العجلة من الشيطان». ГӀедегӀи, гьеб бугила щветӀаналъ. Ай, гьебги бугила рекӀелъе нух щветӀаналда батулеб жо, «والتأني من الله تعالى», гӀодове виччан вукӀин. Сундулъго гьеб бугила Аллагьасдасан бугеб жо. Гьединго рекӀелъе нух батулеб жо щветӀаналъул, диналъул вацал, боцӀи-мал бокьи. Гьеб боцӀи-мал бокьи рекӀелъ бессараб мехаца гьелъ чи хвезавулаха. Щайгурелъул гьеб дуниял буго, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, хӀадисалда абураб буго: «حب الدنيا رأس كل خطيئة». Дуниял бокьи бугила кинабниги квешлъиялде, квешлъиялъул бетӀер квешлъиялде вачунебха. Цинги гьелъ гьевги вачуна, гьеб бокьараб мехаца, гьеб боцӀи-мал тӀалаб гьабизе бокьараб бакӀалъ, хӀалалабищ, хӀарамабищ, зулмуялдалъун щолабгибищ, сундухъ халги гьабичӀунха. Цинги гьелдеги тӀаде гъолъул цинги къарумлъиялдаги вачуна. Къарумлъиялдаги вачуна, цинги щайтӀаналъ гъосие мискинлъиялдалъун хӀинкъиги кьола, гьел цинги къарумлъи бачӀинаш гъосул рекӀел тӀадеха. Цинги жиндаго тӀадал хӀакъал гьариялдасаги чи гъолъ рикӀкӀадавула. Гьебго буго бокьараб жоялдехун фанатизм чиясул букӀин. Фанатизм жиндирго тухумалдехун букӀа гъоб, жиндирго къабилаялдехун букӀа гъоб, цинги жиндирго мазгьабалдехун букӀа гъоб батӀалъи гьечӀо. ХӀакъикъаталда гъоб мазгьабалда жаниб нилъеда мазгьабалъ тӀалаб гьарулел жал, шаргӀалъ нилъеда тӀалаб гьарулел жалги тун, просто фанатический взглядал чиясул рукӀин бокьараб жоялдехунха. Гьебго обычный гӀадамаца пикру гьабизе лъугьин Аллагьасулъ. Аллагьасулъ пикру гьабизе лъугьин, Аллагьасул затазулъ, Аллагьасул сифатазулъ. Гьединго жиндирго гӀакълу хадуб гъоларел жалазул. Цинги обычный гӀадамаца пикру гьаби. Гьеле гьеб жоги буго кутакалдаго щайтӀаналъул рекӀелъе гьасул нух батулеб, диналдехун щайтӀан жиндир щаклъи ккезабулеб жоха. Щайгурелъул, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам хӀадисалда абулаго, нужеца, нуж Аллагьасул заталъулъ нужеца пикру гьабуге, гьелъулъ гъарелъуге нуж. Гьебго цинги гӀакълу хадуб гъолареб жо. Цинги къадар букӀав, цоги жо букӀав, аварагас абулаго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, рехсараб мехалъ нуж руцӀцӀун чӀа, нуж чӀа, гьелда гъарелъуге нуж. Цоги жалгиха. Нилъер гӀакълу хадуб гъолареб жоха. Гьединго нуцӀрудаса буго, диналъул вацал, цогиги бусурбабаздехун квешаб пикру чиясул букӀин. Бусурбабаздехун квешаб пикру букӀин, квешаб пикру бусурбабаздехун букӀив чиясул щиб гъос гьабулеб? Гъов чи хӀакъиравулев гъос. Гъосехун бокьараб жо бицинеги жиндие позволить гьабулев гъос. Цинги жиндирго нафс гъосдаса живго хириявлъунги вихьулев гъосда. Цинги гьединаб пиша, вообще гӀайибал чиясул балагь, гьеб буго мунафикъасул пиша, а муъмин чиясул пиша бугила, диналъул вацал, гӀайиб бусурман чиясул бихьараб мехалъ гӀузру бачин. Ай, щайтӀаналъ гьагъаб бакӀалъ кверщел жиндаго тӀад тунгутӀи. Ва амма гьаб бакӀалъ нилъ кантӀизе ккараб жо цогиги, нилъеца щивав чияс кӀварабзе кколеб жо, нилъгоги щивав бусурман чи цӀунизе ккола цоги бусурман чиясул нилъедехунго квешаб пикру кколеб жоялдаса. БакӀ букӀа гъоб, жинца гьабулеб пиша букӀа, батӀалъи гьечӀо. Щайгурелъул аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам абуго: «اجتنبوا مواضع التهم». Нуж цӀуне нужедехунго щаклъи кколеб бакӀалъ рукӀиналдаса. Гьеб бакӀалъ хӀакъикъаталда живго ваккула гьав сабаблъун гъов бусурманчияс жиндехунго квешаб пикру бачӀинабиялъулха. Машгьураб гьелъул хӀадис нилъеда киназдаго рагӀарабуха, аварагасул хъизан Сафият, аскӀове йигун, авараг вугун кӀалъалеб мехалъ, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, кӀиго асхӀаб аскӀоса уна, тӀасан рахун араб мехалъ чӀезарул асхӀаб аварагасул. Гьумер бахчун унелъулха, никъаб цебеги бан. Гьай жиндир хъизан Сафият йигилан аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас. Гъолцинги риххилашха асхӀабзаби, я Бичасул авараг, жидер дудехунги щибаб батӀа пикру букӀунеб. Гурилан гъоз, кинниги гьаб бидурихь, гьагъаб чорхолъан хьвадулеб гӀадилан, гьаб къаркъалан бидурихьалги биги букӀунаш, лагъадилан тӀад кверщел нилъеда гьабизе хӀаракат бахъула букӀуна щайтӀан. Гьале гьанже нилъеца бицунабгиха. ГьитӀинаб бакӀал, бокьараб жо кквезе балагьуло. Гьелъ гьелдаса нилъ цӀунизе ккола. Гьанчи гӀалимзабаца цо квешаб, гьадинал лъикӀал гьечӀел пишаби жал, сифатал жал рицараб мехалъ даруги бицунаха ахиралда. Дару щибха гьалъул, нилъеца рицарал жалазулха. Нилъецаги жеги рицинеги рицанха, Аллагь рехсей. Гьазул, гьал киналго балагьаллъидал нилъее тӀаде рачӀунел гьазул киназулго дару буго гьагъаб гъулугъул нуцӀби къай ракӀалде тӀаде. Сундалъун? РакӀ бацӀцӀад гьабиялдалъун какарал сифатадаса. Цинги, ракӀ бацӀцӀад, гьале гьал именно нилъеца рицарал сифатазул гьал кьалбал нилъер рекӀелъа ани, щайтӀаналъе цохӀо цо жинда кӀванщин гьадин цо-цо жо, гьадин цо рехи гурони хутӀуларо нилъер рекӀелъе. Цо гьитӀинаб жо гъол нилъер кьалбал нилъеда инаризе кӀван, гъоб цо гьитӀинаб рехараб жо рекӀелъе нилъер щайтӀаналъ гӀицӀго росалев Аллагь рехсеялдалъун цинги ва тӀагӀун унилавха. Гьединаб жо бугила, гьан щайтӀаналъул мисал бугила бакъараб гьоялъул. Мисалалъе, чиясде аскӀове бачӀараб бакъараб гьой. Гьанчи бачӀана чиясде аскӀове бакъараб гьой, осухъ щибниги батичӀони, ос бачахъараб мехалъ гьой уна обас, бакъун бугеб гьой. Ва амма осда цебе цо чед бугониги, гьан бугониги, бокьараб цо жо бугони, ос абураб рагӀиялъ гъоб гьой унаро обас, осухъ квен бихьулабгилъулда. Гьебго жо бугила щайтӀанги. Цинги, рекӀелъ нилъер гьаб гьоялда цебе нилъер чед гьан гӀадилан, мисалалъе, гъоб унареб гӀадилан рекӀелъ гъоб квешаб гъоб сифат, гъоб щветӀаналда бихьараб мехалъ гъоб нахъе унарило, рекӀелъе бачӀунило, гъоб чӀобого бихьараб мехалъ, гьеб мехалъ гӀицӀаб зикру Аллагь рехсеялдалъ гъоб нахъе тӀурулило, гъоб гьой нилъер кодоб жо гьечӀеб мехалъ, нилъеца бачахъун добегӀан айла абураб мехалъ гъоб унеб гӀадиланха. Гьединаб жо бугило квешал сифатал, диналъул вацал. Гьелъ гьадагӀанги важни гьаб жо букӀиналъ, гьаб ракӀха букӀиналъ, гӀемер аварагас хӀадисалда рачӀаралги рехсолеб букӀараб дугӀа буго. Кинадагоги лъалеб, нилъеца кӀалдиб ругьунги гьабизе кколеб: «يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك». Я гьав ракӀал сверизавулев БетӀергьан Аллагь. ЛъикӀалдаса квешалде, моменталда жаниб сверизабизе хӀал кӀолев БетӀергьан Аллагь, жидер ракӀал чӀезаре дун дур диналда. Цоги риваят: «يا مصور القلوب اصرف قلبنا إلى طاعتك». Гьебго, ракӀал сверизавулев Аллагь, нижер ракӀал сверизаре дуе тӀагӀат гьабиялде. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гӀемер жиб рехсолеб букӀарабха. Цинги цоги хӀадисалда мисал гъоб ракӀалъул бицун аварагас жинцаго Аллагьги, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас: «مثل القلب كمثل ريشة بأرض فلاة تقلبها الرياح». РакӀалъул мисал бугила гӀатӀидаб авлахъалдаги хӀулиялъул мисал, битӀараб бакӀалъха. Авлахъалда гъоба щиб абулеб хӀулиял? Гьороца бокьа-бокьа добе нахъе гьабул, гьединаб жо бугила ракӀ. Гьелъ гьаб ракӀалдехун нилъеца пикру гьаби, гьаб ракӀ цӀуни, гьеб бугила диналъул аслу. Жинда бан бугеб нилъер кинабниги гӀамал къабул гьабиха. Гъоб ракӀ гьагъал сифатадаса нилъеда гъоб бахъизе кӀвани, чурукал гьагъал сифатадасаха. Гьебмехалъ жаниб лъикӀабщинаб жо бессуна гъосулъ, рекӀелъ гъосулги загьирлъула Аллагьасул балъголъабадаса балъголъи. Гъосие цинги гъол малаикзабацаги кумекги гьабула битӀараб нухалдалъунха. ГӀаксалда цинги, рекӀелъ бессине тани гьагъал чурукал сифатал, нилъеца рицарал какарал цогиялгиха, гьебмехалъ гъоб щветӀаналъул кверщел къувалъула рекӀеда жаниб, иманалъул гьагъаб къувалъи загӀифлъула. РакӀ цӀола гьебмехалъ сундалъун? Шагьваталъул кӀкӀуялдалъун. Шагьваталъул кӀкӀуй гьебмехалъ цинги нур гъолъ свинабула. Гъов лъуна цинги кин? Гъов берал кӀкӀуялъул цӀурав чияс релълъунав. Цо кӀкӀуялъулъан инаго, нилъеца берал рагьани, бералги рухӀун нилъеда щибниги жо бихьуларо. Лагъадилан лъуна нилъер ракӀ, ай, хӀакъикъаталдаса рикӀкӀалъулехъо. Цинги щибниги гъосие цинги квешалдаса цӀунейилан абуниги, лъикӀаб гьабейилан абуниги, вагӀзаги сунцаго гъов чиясе цинги пайдаги гьабуларила. Гьелъ, диналъул вацал, кидаго багъула букӀунила кӀиябго бо, гьагъаб кӀиябго бо багъулеб, гьагъал, гьале гьал сифатал, нилъеца рицаруги цогиялги сифатал, гьалги рагӀинчӀо чиги ватиларо, кидаго чи хъаравул гӀадин вукӀине кколила. КигӀан гьитӀинаб бугониги лъикӀаб гӀамал, нилъеца расги гуреб жо гӀадин толаго. Щайгурелъул, кигӀан гьитӀинаб гъоб гӀамал, хӀакъикъат гьагъаб гӀамал буго нилъеда цоги бокьараб гӀамалалъ гьабизе кӀолеб жоха. КъарумлъичӀого, наоборот, гьеб бакӀалъехъо хъантӀун щвараб жо жиндего гьабизе кколела чияс. Щайгурелъул, гьалаб секундада жаниб тохлъанщинахъе нилъер рекӀелъе гьагъаб щветӀаналъ гьагъаб жиндирго гъоб щиб рехулаб букӀунила. Имам Гъазалияс абулаб букӀуна, нужедатила, нужедаго гьеб рехулеблъи лъалила. Нужеца пикру гьабела, гьале нилъер бокьарабгиха, какилъе лъугьараб мехалъ пикру гьабела нужерго. Нилъеца пикру гьабеха какилъе лъугьараб мехалъ. Аллагь хутӀизегӀан хутӀарабщинаб жо нилъер рекӀелъе бачӀун, гьагъаб жо бугило. Гьеб бугила нилъеда борцинаб лъалеб жоха. Гьале нилъеца бицунебщинаб жо щветӀан хӀалтӀи абулеб куцалъулха. ХӀисаб гьабеха. Цо нилъго эсалда ратилда уже ахирисеб аттахӀияталда кӀусун ратула нилъ. Гьеле гьеб бугила борцинха. Ледилан тӀаде кверщел гьабула ва амма гӀодореги риччан, хӀузуралда гъоб гьабизе ккани, Аллагь рехсезе кколила гӀемер. Гьеле гьеб Аллагь рехсеялда тӀад чӀараб диналъул, нилъеца диналъул аслу авалалдаго абураб, гьебги бухъун нилъеца лъалеб лъабабго диналъул аслуялъул лъабабилеб. ИхӀсанха. ИхӀсан, нафс бацӀцӀалъи букӀа гъов, тасаввуф букӀа гъов, тӀарикъат букӀа гъов, хӀакъикъаталда гьаб гӀадин важни жо гьечӀоха. Нилъеца бицараб жо, щай гъол цоял бищун важнилъун нилъер тӀад лъун ругел жо берцин къабул гьабизе ккани, гьагъаб ихӀсаналъул рахъ нилъер гьечӀони, гьагъаб жо, гьелеха цинги нилъеца борцеха нилъерго какалъул. Лагъадин щветӀангун нилъер тӀад хӀалтӀи гьабул. Аллагьас бищун цебе диеги, хадуб нужееги тавфикъ кьеги, цинги пикру гьабизеха, цинги цӀодорлъи гьабизе. Цинги кӀванагӀан нафсалъул, нилъедаго нафсалъ тӀад кверщел нилъеца гьабизе, гъоб къинабизе, гъоб къинабизе Аллагьасде рецц нилъее кьун ругел сабабал хӀалтӀизаризеги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугьу.